Omu disiturikiti eya Kiruhura tihaine oyetsimbire orikwikirizibwa kuronda akaruuru aha kazindaaro ninga kuza aha rediyo okurugiirira ahari Alex Komuhangi orikukurira eby'akaruuru. Waaba nooyenda kuza aha rediyo nari kuteera ekizindaaro, you notify us ahabw'okuba titurikwenda ngu mukore oyidingire aha rediyo at omurundi gumwe ahabw'okuba aba aba midiya n'abakozi b'esente tikwo kiri? We tikikumushara okugira ati shaaha ibiri Honarebo Genesio oije, shaaha ibiri n'ekicweka Honarebo Addison naiwe otaahemu. Ogu naagira ngu Kiruhura emirundi emingi nibakozesa rediyo okujumiirana kandi ngu ahari oru tibarikwija kukiikiriza. Kwonka twaba tukiikirizaineho meaning ngu ku okumanyisa returning officer will get in touch with the, with the media areebe puroguraamu ye for the candidates agiine ata. So we shall have to first harmonize ahakuba nooza kushanga abantu ba Rwanda reception. Enshonga endiijo yaagira ngu abamwe nibakozesa amakanisa okuhayo ebintu ebirimu nk'amabaati ngu kwonka nabyo tibaraije kubyikiriza. Church eine leadership. Ku ora wapuregingire amabaati nari shi amadirisa really why don't you call the church leadership and you hand over but fresh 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 pledges nitutaho X. Yaaragiira ngu buri kandideti aine okugira ejenti omwe kandi aine okuba ari omu gomborora ei araabe aine rurare beitu kitari ky'okutunga ba ejenti buri hamwe. Ekyo nikimanyisa ki? Omu campaigns ezi nitwetaaga only one agent. Abeetsimbireho abamwe baikirizana n'ebi baacwamu beitu abandi baayanga nk'obutaza aha rediyo. Na obundi waaba oine emizindaaro orikwenda kuteera ekizindaaro, Electoral Commission eriyo neetuta aha kiragiro ky'okugira ngu nituteekwa kubanza tuhandiike. Ku orikuza kwimutsya ekizindaaro aha Saturn Trading Centre obanze ohandiikire Electoral Commission. Ku oraaze kuza aha puroguraamu ya rediyo bwaba bwabaire nyekiro obanze ogambire Electoral Commission. Nyowe ningira ngu ebyo nabyo bigumire munonga. Kuba washanga ngu nanka ori opponent we ninga ni opponent waawe kandi nakusinga amaani ninga nonsinga amaani, omuntu nagwa omu muhanda akutema omukono. So twaba tutakora puroguramu z'ekiro oba n'aha rediyo oba n'omu rallies nikiba nikitambura omuntu weena oyetsimbire kureba ngu habaho obutebekana n'obusingye. Tituhikire kuhenda ebiragiro so okuza aha rediyo kuri okukora kampeyini kandi kampeyini nizikoma shaaha 12 mbwenu nooba noohenda ebiragiro so twakiikiriza ngu tugume tuzeho omu ihangwe. Omu makuru agandi, oyetsimbire Katona America aha ntebe y'obuny'eishengyerokazi Akarura erizooba yaakarondera omu gomborora ya Karungu kandi yaahenderera omuri Rwankondo ahu yaabaragaanisa okukora enguuto na n'okubasya amashanyarazi. Abantu bampaire eiziina ry'empologoma enkazi. Niinyenda kuza omu paramenti. Muhurire empologoma yaanyu neegamba. Empologoma tegamba kureka etsinda. Niinyenda muhurire empologoma yaanyu enkazi neetsindira omu paramenti. Reero abatarikutwenda ku bahuriire naagamba nti empologoma neesinda, ngu ndi omusinzi, nyowe tindikunywa amaarwa, mubagambire ngu ebishuba byanyu ebi murikubeiha tibirikubayamba. Yaahamya oku arikuza okuhwera abakazi omu by'entaasya na n'okubashomesa eby'emikono. Reeba tukatandika aha puroguraamu y'okukora eby'emikono, okukora saabuuni, okukora amajuta, okukora ebitabo, okukora enkaito, okukora zaashampu n'ebindi. Egyo puroguraamu nituza kugitamu amaani. Amelia Kantona ahabw'ebirungi ebi turikuteekateeka kandi ebi turikumureebamu naaza kutuhitsyaho. Buhweju tukyenire enguuto nungi, Buhweju twakyena eiraka, yaakwatagana na baamemba ba paramenti abandi naaja kutubeera eiraka. Amakuru aga gashakwa Paulo Turyamureeba na Juliet Kyarisiima.